La reine Gili Gili d'Alex Sander. La reine Gili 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 Gili. La reine Gili Gili habitait un château pas très grand qui s'appelait le château Chatouille. Et quand on s'approchait du château, on entendait la reine Gili Gili qui rigolait et rigolait toute la journée. Ce que la reine Gili Gili aimait le plus au monde, c'était qu'on lui chatouille les pieds et le cou, et puis les oreilles et les dessous de bras. « Mais pas les trous de nez, disait-elle, ça me fait éternuer. » Un jour, elle invita ses amis la reine Cache-Cache et la reine Bobo, le roi Miam Miam et le roi Dodo pour une grande partie de chatouille. Elle avait la plus belle collection du monde de plumes à chatouiller, plumes de perroquets, d'autruches et d'oiseaux de paradis. Elle fit venir son valet et ordonna « Prenez ces belles plumes et donnez-moi celle-là, et que l'on chatouille mes amis !» Mais pour chatouiller la reine Cache-Cache, il fallait d'abord la trouver. Ce jour-là, elle se cacha si bien qu'on ne la trouva pas. Par contre, on savait très bien où trouver le roi Miam Miam. Comme toujours, il était fourré aux cuisines et comme d'habitude, il vidait les placards. La reine Gili Gili n'était pas du tout contente. « Je vous ai invité pour vous chatouiller, roi Miam Miam !» criait-elle. « Pas pour que vous mangiez toute ma confiture !» La reine partit en claquant la porte de la cuisine. Le roi Dodo dormait à poing fermé. Elle lui chatouilla les oreilles, mais il continua à ronfler. Rien ne pouvait le réveiller, pas même les plus chatouilleuses chatouilles entre les doigts de pied. « Fripouille !» s'exclama la reine Gili Gili. « Espèce de reine idiote, enlevez donc votre manteau qu'on puisse vous chatouiller !» cria-t-elle alors à la reine Bobo. Mais la reine Bobo n'aimait pas qu'on lui parle méchamment. Elle se mit à pleurer sans pouvoir s'arrêter. La reine Gili Gili, alors très en colère, demanda à son valet de renvoyer tous ses invités. Fort heureusement, le valet connaissait bien sa reine. Il savait ce qu'il fallait faire pour qu'elle ne soit plus en colère. Il prit la plus douce, la plus légère, la plus chatouilleuse des plumes de la collection. C'était une plume d'autruche et c'était celle de la reine Gili Gili préférée. Bien vite, il n'y eut plus de cris, mais de vrais hurlements de rire. « N'arrêtez pas, continuez, je vous en conjure !» s'esclaffait la reine. « Là, mes doigts de pied, oui, oui, sous les genoux, sous les bras !» Entendant tout cela, le roi Miam Miam vint voir ce qui se passait là. Le roi Dodo se réveilla. La reine Cache-Cache sortit de sa cachette. Et même la reine Bobo eut envie de rire aux larmes pour une fois. On distribua des plumes et l'on se chatouilla les oreilles et le cou, sous les pieds, sous les bras, encore ici et encore là. Jamais la reine Gili Gili n'avait ri comme ça. Et c'est fini.